Samatha ndi manyazi. Amene amamukhulupirira Mulungu ndi kumusogoza Mulungu mu zinthu zake samatha ndi manyazi. Zilibe ntchito kuti ukudutsa mnyengo yotani, zilibe ntchito kuti ukukumana ndi nkhondo zotani, koma amene wamukhulupirira Mulungu ndi kumusogoza Mulungu mu nyengo yake, mu zinthu zake samatha ndi manyazi, koma amatha ndi ulemerero. Ndipo tikalowa mawu kuchokera kwa Roma chapter 10 verse 11 akunena kuti wokhulupirira iye sazachita manyazi nthawi zonse. Amene wamusogoza Mulungu, amene wamukhulupirira Mulungu samatha ndi manyazi. Ndipo tikalowa mawu pali zitsanzo zambiri m'Bible, pali zitsanzo zambiri zimene zidakumana ndi nyengo yokhoma, zidakumana ndi nyengo yolimba, koma zidamusogoza Mulungu, zinamukakamirabe Mulungu, ndipo tikamaona anthu ngati aja timaona kuti anatha ndi ulemerero, sanathe ndi manyazi. For example, akuti panali Shadrach, Meshach ndi Abednego. Akuti mfumu kudera limene anthuwo amakhala, akuti mfumu inansema fano ndikunena kuti wina aliyense apembeze fanoli. Ndipo Shadrach, Meshach ndi Abednego akuti anasogoza Mulungu, anakana kulambira fanolo, ndipo Mulungu wawo sanawachitise manyazi, anatha ndi ulemerero. Iwowo ngakhale anadutsa m'mavuto koma sanagwedezeke ndi nyengo yawo, anamukhulupirirabe Mulungu ndipo anatha ndi manyazi. The same Daniel, akuti ngakhale anthu ena anamukhomera kuti Daniel akulambira Mulungu wake, akuti mpaka na mfumu inakwiya kufuna kumponya mudzenje la mikango, koma ife kuti anakhulupirira Mulungu sanathe ndi manyazi. Iwenso pa nyengo imene ukudutsa moyo suzatha ndi manyazi, pitirizabe kumudalira Mulungu, pitirizabe kumukhulupirira Mulungu. Zilibe ntchito kududutsa msituation yotani, zilibe ntchito zimenezo. Ndipo ndi pemphero langa kuti Mulungu akuthandize uthe ndi ulemerero onse amene akukuseka. Mulungu awachitise manyazi, Mulungu achitise manyazi adani ako, Mulungu akumenyere nkhondo zako, iwenso uthe ndi ulemerero mu dzina la Yesu. Amen.